Dilâver Osmanovlar sevgen bir yır yañğıradı yayınımızda. Susanım, say dostlar, şunı qayd etmege isteyim, elbette, asılında epimiz pek yahşı bilemiz, bu yırnı Noğay bülbüli Dilâver Osmanov yazıp icra ete edi. Endi mına başqa dirijör ustası aynı bu yırnı icra etti ve biz onıñ yañı renklerini kördik. Siz ise şimdi bir şeyni körmeysiz, daa doğrusı bir insannı körmeysiz menim yanımda. Yoq, qorqmañız, Sevilâ coyulmadı, yoq olmadı. Sevilâ ketti sizlerge, epimizge güzel, lezetli bir tort azırlamağa. Ve, doğrusını aytsam, men de şimdi ister edim onıñ yanında olmağa, amma onda tek bir insan kirmege mümkün, çünki. Pandemiya deyler. Demek, Sevilâ hanımnen beraberlikte tortnıñ azırlanmasını baqamız. Hayırlı aqşamlar, sayğılı dostlar! Evelden vade etkenim kibi, men bu aqşamnı lezetli ve tatlı yemek ile yaraştıracam. Lâkin bu işni men yalıñız bir özüm becerip olamayım, onıñ içün yardımnı almaq içün menim eñ sevimli konditerim Lilâ Mamutovağa keldim. Lilâ, davet etkeniñiz içün çoq sağ oluñız. Kelgeniñiz içün sağ oluñız, Sevilâ. Bugün biz Lütfiye biznen beraberlikte. Aleyküm selâm. Bugün biz ne yapacaqmız? Bugün biz naratlardan tort toplacamız. Körem ki, endi hamırı azır, naratlar da azır. Nasıl hamırdan onı yaptıñız? Bu medovik hamırı. Duhovkada qaç daqqa tutmaq kerek? On, on beş daqqa. İşte, sayğılı seyircilerimiz, köremiz ki, mında üç narat ve endi biz başlaymız. Onı yaraştırmaq içün bizge ne kerek? Birden biz krem yapacamız. Krem yapmaq içün bizge yarım litr çiqaymaq kerek, tvorojnıy sır ve bir bardaq şeker. Aysa siz kremni yapıñız, men ne yapayım? Maña da iş buyurıñız. Şokoladnıñ boyalañız. Yahşı, fırçını alam, boyalayım. Ya Lütfiye ne yapacaq? Lütfiye kesecek bizge mukvatı. Asılında Lütfiye yardım ete edir, e, sizge endi bayağı. Bu menim birinci yardımcıñız. Lütfiye, balaban olsa kim olacaq? Neyrohirurg? Maşşalla! Qaydan bu balada o qadar Cesürlik. Men, Lilâ hanım, ne yapayım? Sevilâ, siz naratların tahtaçıqa qoyuñız. Aha, ya, bu keyattan alıp mında qoymaq kerek, e? Yahşı. Lütfiye, çek, çek tahtanı. Maşallah! Mına narat azır, krem azır. Qani, kösteriñiz, ne yapmaq kerek? Aha, sen de öyle bilesiñ yapmağa? Maşallah! Yapmayım öyle. Amma men bugün Lütfiye pişirgen bir tortnıñ lezetini, dadını baqtım. Bilesiñizmi? Bazı büyük insanlar öyle tortlarnı yapıp olamaylar, Lütfiyege maşşalla. Anasınıñ qızı, e? Lilâ, aslında 2020 senesi epimiz içün ağır edi, er cetten ağır edi. Siz içün bu yıl nasıl keçti? Oy, Sile, men içün de ağır edi. Amma Allağa şükür, episi sağ-selâmet. Bu eñ esası. Bu da hastalıq keçer, episi yahşı olacaq. İnşallah, aynı böyle ümütnen 2021 senesine biz kirecekmiz. Ve köremiz ki, sayğılı seyircilerimiz, baqın, nasıl dülber ola kerçekten de. Maşşallah. Aslında, Lilâ, sizge bu iş, mına, insanlarnı tatlı yemeklernen quvandırmaq, bu kerçekten de pek böyle bir tatlı bir zenaat, o sizge quvanç, quvançlı duyğularnı beremi, ketiremi? Ebet. Yani yapqan işiñizni sevesiñiz. Birinci narat endi oña krem silindi, endi ne yapamız? Endi ekinci naratnı üstüne qoyacamız. Qani, özüñiz qoyuñız. Biraz isteysiñiz, siz qoyuñız. Yoq, men qorqam, o qırıla bile. Onıñ içün özüñiz. Aha. Maşallah. Onı basmaq kerek ya da kerekmey? Kerek. Azçıq. Pek dülber. Endi aynı böyle silgen kibi töpesine de krem. Evet. qatlı naratımız azır. Kremni sildik, endi añlağanıma köre, tek bezetmek qaldı. Eñ meraqlısı, e, Lütfiye? Neden başlayıq? Sevilâ, siz maña yardım yapacaqsız. Ebet. Alıñız şokoladnı. Bu narat bizde oyuncaq olacaq. Qoyuñız. Qayda? Qayda isteysiñiz. A, öylemi? Mında olacaq. Olacaq. Aha, Lütfiye, sen de yardım et. Oyuncaqlarnı astıq. Endi nevbetteki adımımız? Kumkvat qoyacaqmız. Qoyayıq, qana, Lütfiye. Maşallah, aqiqiy böyle bir naratqa Sevilâ, siz de beñzey. qoyuñız. Yahşı. Menim de. Qayda istesem, e? Evet. Lilâ, ya birinci tortuñıznı qaç yaşında yapqan ediñiz, hatırlaysıñızmı? On beş, on dört yaşında, böyledir da. O nasıl tort edi? Napoleon, medovik? Yoq, birinci biskvitniy tort edi. Meyvalarnen yaraştırdıq, endi nevbetteki adımımız nenen yaraştıramız? Rozmarin qoyacamız ve yıldızçıqlarnı qoyacamız. Qanı? Qoyuñız, Sevilâ, alıñız. Utanmañız. Utanmañız. A rozmarinni nasıl bölmek kerek? Ebet. Mına böyle pıtaçıqlarnı alıp, e? Ufaq. Aha, böyle naratnıñ pıtaqlarını yapmaq kerekmiz, e? Liliya, 2021 senesinde ne ister ediñiz? Nasıl maqsu ve arzularıñız bar? Birinciden sağlıq isteyim. Bir kimse hasta olmasın. Qorantalarğa bol bereket tileyim. Ve elbette ki, yaşayışıñız tamam bugün biz yasağan tort kibi olsun. Onıñ körünişi pek dülber, sayğılı seyircilerimiz. Men eminim ki, o pek-pek lezetlidir. İşte, Ridvan ağa, men sizge aşıqam. Şimdi onıñ dadını biz baqacaqmız, onıñ içün meni qarşılañız. Bekleymiz, dostlar, Sevilânı bekleymiz, u vade etken tortlarnı bu studiyağa kirgizmege, bu studiyada körmege ve ümüt etem, işte, Sevilâ qaçmağandır evge. Yo, yo, yo. Tamam studiyağa, Ridvan ağa, atta dadın da bile baqmadım. Beraberlikte şimdi baqa. Soñ becerdim. Maşallah, pek dülber, pek dülber. Bezetilgen, donatılğan bir naratçıq oldı bizde, e? E, tamam bizim böyle bir aqşamımızğa kelişken tort. Maşallah. Mında qoyayım? Elbette. Tort öz yerini taptı, sayğılı dostlar. Sizler de endi öz yerleriñizni tapqandırsıñız. Vaqıt bayağı oldı, lâkin samimiy güzel müit ATR telekanalında ve şimdi kene de sizler içün mahsus bir muzıkal bahşış olacaq. Nasıl bahşış? Bizim Kiyevdeki ustalarımıznıñ icrasında mahsus bahşış bütün seyircilerimiz içün. Ey, acayip an, sen qalbimde qal, Belki bir bahşıştır bu maña. Sırlı şu oyun, al bahşış olsun, Bağışlayım yürekten saña. Alevli oyun seniñki olsun, Ekimizge bu bir gizli sır. Tınçlandır meni, ohşap cilveli, Belki birleşir eki taqdir. Bağçasaray, Bağçasaray, Şarq oyunı iç unutılmay. Bağçasaray, Bağçasaray, Şarq oyunı iç unutılmay. Alevli közler er şeyni sözler, Elmaz kibi parlay yıldızlar. Qıymetli musafirler, işte biz studiyamıznı bayağı dülberleştirdik ve tek mına bu kirsetilgen tort degil, bizde ziyadece dülber, acayip, gür sesli bir insan studiyamızda peyda oldı. Elbette ki, halqımıznıñ sevimli yırcılarından biri, Ukrainada nam qazanğan artist Afize hanım Kasara. Hoş keldiñiz, Afize hanım, nasılsıñız, keyfiñiz nasıl? Çoq güzel keyfimiz, sağ oluñız, sizden sormalı. Biz de yahşı, sizni bekledik. Kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız. Afize hanım, siz Yañı yılnı nasıl qarşıladıñız? Ah, Yañı yılı er kes kibi aileviy bayram dep, işte, yılbaş bayramı dep, er kes kibi men de aynı öyle evde qorantamnen, bilmeyim, yemekler azırlap, öyle bir şeyler, salatalar, bir şey, yañı-yañı şeyler. Er kes kibi evde. Menimce, bu yılı er kes bekledi, ne zaman bitecek de bu yıl, biz onı tezce ozğarayıq da, yañı yılnı qarşılayıq, çünki çoqusı, işte, vatandaşlarnıñ ümütleri, bu yılnı tezce ozğarmaq da, yañı yılnı qarşılayıq ve, elbette, o yañı yılnen tek yañı, güzel, hayırlı ümütler. Afize hanım, mına yayınımıznıñ başında Asiye hanım bulundı burada. Ve, elbette, bu yılnı köz ögünde böyle keçirdi ve ayttı, büyük bir vaqia keçti, Qırım ansambliniñ 30 yıllığı qayd etildi. Elbette, siz de iştirak ettiñiz ve siz ayttıñız, işsiz oturdıq, amma oldı bir zaman, işte, büyük işler de yapıldı. Ebet, kontsertler olmadı, çünki böyle seyirciler toplaşması yasaq edi, amma biz çalıştıq, böyle bizim ansamblimizde, ebet, repetitsiyalar oldı, amma kontsertlerge çıqışta olunmadıq. Onıñ içün programmaya biz azırladıq, em de böyle yazılı şekilde şey, internet vastası ile kösterdik, çoq begendi, begendiler seyircilerimiz, çoq insan baqtı. Böyle büyük bir programma oldı, em de şey, avada yazdıq onı, çoq güzel böyle manzaralarda, çoq güzel oldı. İşte, bizim Alem restoranında yazıldıq, azbarında. Çoq böyle meraqlı oldı, er kes, körgen insanlar begendiler. Ve söz sırası, bizler de Alem qavehanesine, onıñ saibi İsa ağa Qaybullayevqa büyükten-büyük teşekkürler bildiremiz. Bugün de bizler kene de Alemde bulunamız, Qırımnıñ ortasında ve çoq yahşı ki, bar böyle insanlar, olar, işte, medeniyetke diqqat ayıralar ve kerek olğanda yardım qolunı uzatalar. Busı pek güzel. Aslı da Allah halqımızdan razı olsun ve bu ağır vaqıtlarda, zamanlarda bir-birimize, bir-birlerine er, halqımız, er kes qol tuttı. Onıñ içün Allah razı olsun ve İsa beynen de çoq sağ olsun, çoq destek yapa. İşte Afize hanım bahşışnen bizge Yañı yılğa kirip keldi ve şimdi Afize hanım sizniñ icrañızda nasıl yır olacaq? Birinci yır Arpa, boğday, daneler olacaq, çoq meraqlı yır. Bereketnen bağlı. Bereketnen bağlı, em de yılda, yıl devamında bereket olsun aileñizde. Bereket olsun ve birinci urluqları mına Afize hanımdan çıqa bu yañı yılda ve ümüt etemiz bu kerçekten de bol bereketni ketirgen urluqlar olur Afize hanım buyurıñız. Maşallah, Afize hanım, sesiñizge sağlıq. Biz epimiz bala kibi mücizelerge inanamız. Eger de sizge aytsalar, bir de bir mücize ola bile, angi mücize olmaz, olğanını ister ediñiz? Birinciden öyle ağır sual, amma düşünmedim. Mücize, mücize. İstekler çoq. İsteksiz olmaz. Er kesde havisalıq olsun, em de er kes arzu-niyetlerine yetişsin. O qadar. Afize hanım, ya siziñ şahsen icadiy tarafnı alsaq, ansambl degil, siz özüñiz mına, işte, bu yılda yañı bir, bilmeyim, işler, yañı bir yönelişler, yañı bir şeyler oldumı asılında? Yañı bir şeyler, ebet, er kes dalap ete, ögge ketmeye, basamaq-basamaq, biz de oturmaymız. İşte, kene de men zenaatım boyunca eski türküleri keneden, ğayrıdan olarğa hayat verip de, seyircilerimize köstermeye, yani yaşlarğa ögretmeye, ebet, bu işte men de çalışam. Qısmet olsa, inşallah. Añlağanıma köre, mına şimdi yañğıraycaq yır, bu şu yañılıqlar sırasına kire, kirgizmeye mümkün, e, bu yırnı? Mümkün, e, çünki bu yır yañı yazıldı, eki dane yır yazdıq, amma bu eki yırdan bir danesi. Maşallah, sabırsızlıqnen bekleymiz, Afize hanım. Premyera mümkün aytmağa, Öyle, öyle. Premyera demek, sayğı dostlar, ATR telekanalında Afize hanımnıñ icrasında, sabırsızlıqnen, Sevilâ aytqanı kibi, biz onı bekleymiz. Buyurıñız, Afize hanım. Vay haleniñ. Demek, sayğılı dostlar, biz kene sizlernen beraberlikte ve Sevilâ, bilesiñ ne quvançlı, aslında bu yıllar devamında köz ögün, közge şusı ilişe ki, mına ATR telekanalında bir çoq musafirler bulunmaqta ve atta olsun qırımtatar degil, başqa millet vekilleri, amma olar episi yavaş-yavaş başlaylar ana tilimizde laqırdı etmege, soñra bizim muzıkamıznı seveler ve büyük ustalıqnen bizim muzıkamıznı icra etmege, böyle neticelerge irişeler. Elbette ki, bu quvandıra ve aynı böyle dostlarımızdan biri şimdi Kiyev şeerinde biznen beraberlikte bağımızğa çıqacaq. Onıñ adı Mitâ efendi. Mitâ efendi, mına, biz endi köremiz Mitâ beyni. Hoş keldiñiz ve, elbette, mına Mitâ bey pek sevdi bizim muzıkamıznı ve onı büyük ustalıqnen icra ete. Menimce, biz oña bir bahşış taqdim etek, mına bu qırımtatar qalpağı. E, Mitâ beyge bizden bahşış, Mitâ bey, bu siz içün. Çoq sağ oluñız. Yañı yıl hayırlı olsun! Maşallah, pek yaraştı, çıqarmañız. Çıqarmañız ve şimdi endi qırımtatar yigiti Mitâ efendinen mahsus bahşış, buyurıñız, klarnet ustası yayınımızda. Say dostlar, biz kene de sizlernen beraberlikte ve studiyamızda ğayet şeñ, böyle körümli, endamlı yigitler, Güneş çalğı taqımı. Hoş keldiñiz! Selâm aleyküm, sağ oluñız. Nasılsıñız, keyfiñiz nasıl? Keyfimiz güzel. İşte, bugün Güneş çalğı taqımı bizim programmamızdan soñra evlerine baracaqlar ya da Yañı yılnı nasıl qayd etecesiñiz? Elbette, evimizge baracamız, qorantamıznen Yañı yılnı, Alla qısmet etse, keçirecekmiz beraberlikte. Aslında, bu Güneş çalğı taqımında, böyle nasıl aytayım, yaşlar öseler, e, yaşlar keleler, öseler, ögreneler. Ebet, olarnıñ arasında biz de yaş olıp ketemiz. Ve men bilem, mına Sevilâ soradı, nasıl yıl oldı, Ruslan bey işte bu yıl devamında qızını endi aqaya berdi, dügün oldı. Maşallah, hayırlı olsun. Sağ oluñız, darsı sizge olsun. Yañı yılda ise torunlar olsun, Ruslan ağa. Amin, ya Rabbim. Milletimiz çoqlaşsın, torunlar olsun, epimizge darsı sizlerge olsun, Allah qısmet etsin. Ve icadiy tarafını alsaq, eger. İcadiy tarafları, mına bu yıl bir yañı türküçik yazdıq. Böyle bir fikir keldi. Bir künü mına Ergün qardaşımnıñ evine keldim saba qavege. Oturdıq, oturdıq, bir fikir keldi. Biz qırımlı dedim, bir 21 daqqadan Qırım bizimki dedi, mına böyle bu türkü yañıradı. Bu sözlerden başlap, söz sözge türkü oldı ketti. E, bu yır endi bizim yayınımızda da eşitildi, bizim seyircilerimizge. Ve ondan da ğayrı, men bilem, tek bir türkü degil, aslında siz daima tırışasız böyle, Nasıl aytayım, yañı-yañı işte avalar kirgizmege. Elbet, endi çalışmaq kerek, milletimizi quvandıramız, özümiz de çalışamız. Ebet, çalışmasañ, bir şey olmaz. Elbette ki, bu aqşam tek pozitiv şeyler aqqında qonuşamız, onıñ içün bilem ki, Güneş çalğı taqımı seyircilerimiz içün pozitiv bir güzel yırnı azırladı, öylemi? Aynı toylarnen bağlı, toy olsun. Toylarnen bağlı, toy olsun. Elbette, toy olsun, bayram olsun, bu sözlerde bütün şey bar arasında. Ana-babalar quvansın, kelin-kiyevler bahtlı olsun. İşte, sayğı dostlar, keliñiz şimdi beraberlikte bu güzel, dülber, şeñ yırnı diñleyik. Yürekler qavuşalar. İstekler bellidir, Yaşların arzuları büyük sevgidir, Soy-aqraba mındadır, dostlar, tanışlar, Toy-bayramğa qoşulsın aziz qudalar, Hoş keldiñiz bayramğa bizim qudalar! Toy olsun, toy olsun, toy, toy, toy olsun, Kelin-kiyevge şenlik ve bahıtlı ömür olsun. Toy olsun, toy olsun, toy, toy, toy olsun, Kelin-kiyevge şenlik ve er daim bereket olsun. Kelin-kiyevge. Hoş arzular elden elge keçsin, Bekâr qızlar, oğlanlar tezlikte evlensin, Çalınsın qaytarmalar, sevinsin analar, Bala bahtını körsün bizim babalar, Tek bahtlı künler körsün bizim babalar. Toy olsun, toy olsun, toy, toy, toy olsun, Kelin, kiyevge şenlik ve bahıtlı ömür olsun. Toy olsun, toy olsun, toy, toy, toy olsun, Kelin, kiyevge şenlik ve er daim bereket olsun. Kelin, kiyevge şenlik ve er daim bereket olsun. Toy olsun, toy olsun, toy, toy, toy olsun, Kelin, kiyevge şenlik ve bahıtlı ömür olsun. Toy olsun, toy olsun, toy, toy, toy olsun, Kelin, kiyevge şenlik ve er daim bereket olsun. Kelin, kiyevge şenlik ve bahıtlı ömür olsun. Ve biz endi adım-adım, yavaş-yavaş yayınımıznıñ soñuna yaqınlaştıq. İşte, öyle qısmet oldı. Sizge, belki de halqımızğa mına bugün, bu yañı yılda endi hayırlav sözlerini aytmağa. Nasıl tilekleriñiz olur bizim milletimizge, halqımızğa? Tileklerimiz nasıl? Elbette, halqımızğa, milletimizge birinciden sağlıq, selâmetlik, birlik ve çoq-çoq quvançlı künler körmek bizim halqımızğa Alla nasip etsin. Ve, elbette, çoq toylar olsun, bayramlar olsun, quvançlar olsun, yaşlar bir-birlerini sevip, evlenip, qorantalar tizsinler. Çoq sağ oluñız. Güzel sözler. Elbette ki, ve bu noqtada bizler de sizlernen sağlıqlaşmağa mecburmız, sayğılı seyircilerimiz. Kerçekten de, bir qaç saat devamında biz büyükten-büyük zevqnı aldıq, siznen beraberlikte olıp, ve er bir qorantağa bu yılbaş bayramında bol bereketlik, sağlamlıq ve, elbette ki, er bir hasta şifasını tapsın, daa sevmegen insan sevsin, er bir qorantada şeñ bala sesi yañğırasın ve er bir insan özüni bahtlı is etsin. Elbette, bizim ana-babalarımızğa sağlıq-selâmetlik. Birinciden, men bu sözlerni er bir anağa, er bir babağa aytmağa ister edim. Keliñiz, bizim büyüklerimizge ziyadece diqqatlı olayıq ve olğan bütün qıyınlıqlar çette qalsın. Elbette, kimerde aytmağa qolaydır, lâkin, bilesiz, biraz areket olsa, biraz ıntıluvlar olsa, Soñra ümütlerimiz de, isteklerimiz de yerine keler ve bu şübesizdir. İşte bu yañı, endi 2021 senesi biz bu sözlerni sizge aytamız, özümiz de büyük deñişmelerge ve daa büyük ğalebelerge ümüt etemiz. Yılbaş hayırlı olsun! Yayınımıznıñ soñunda ise Güneş çalğı taqımından endi ğayet sevilgen, ğayet tanılğan er kesge Yaşa menim halqım, yaşasın qırımtatar halqı! Yaşa, yaşa, yaşa benim halqım. Yaşa, yaşa, yaşa benim halqım. Canımıznı bağlayıp bu toprağa.